Nyob zoo os kuv tsoom me phooj ywg txhua txhua leej txhua tus os, ua ntej tshaj plaws no kuv thov tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog nej leej twg tsis nyiam kuv no los kav liam, leej twg ho nyiam kuv no los ho los pab nias caum kuv mus lawm yav tom ntej thiab. Kuv nim tseg tau ntev loo lawm, kuv tsis tau los hais paj huam lawm. Sij hawm tam sim no kuv yuav rov qab los hais ib zaj paj huam muaj npe tias tau hlub es tsis tau yuav, yuav khuv xim koj mus txog hnub laus. Txawm hais tias kuv yuav muab sau tau tsis zoo los thov nej sawv daws ho zam lub txim rau kuv thiab. Vim tias peb ua neej nyob rau tiam no, tsis hais koj los yog kuv, yog nws muaj feem coob ces lawv yeej tau tus neeg uas lawv hlub lawv nyiam lawm, tab sis muaj ib feem tsawg tau hlub yeej tsis tau yuav, tus neeg yus nyiam yus yeej tsis tau thiab. Es nyias yeej muaj ib txoj kev uas khuv xim yom. Ces kuv thiaj muab txoj paj huam no sau mus li no los kuv thov tag nrho ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, tej tug nej tsis nyiam los thov nej ho zam txim thiab, ua tsaug nawb. Twb ua ib siab xav tias tsis txhob nco, los cas kuv no tseem pheej xav txog koj thiab. Xav tias ua ib siab es tsis txhob seev, cas tseem nco ruj rheev rau nruab siab tshis ploj. Tseem pheej xav txog yav tag dhau los uas kuv tau nrog koj muaj kev hlub dua. Tseem ua lub chaw tshua nyob rau nruab plawv, lam tsis seev tawm tsam luag ho paub. Nplooj siab yeej saub thiab tseem nco txog koj, tseem nco tshis ploj tus me neeg kheev luag. Txhua hmoo tsis duav koj yog kuv tug, txawm wb yuav sib hlub los thiaj li tsis sib tau. Kev hlub nim dhau mus ua luag tug, wb txoj kev hlub yav ntuj thaum i, cas niam zoo li npau suav ib vuag, zoo li nthwv cua tshuab ib vuag dhau. Wb nim ncaim tau los tav ntuj no, lub siab tseem nco koj heev no nraug Hmoob, nraug muaj coob thiab nraug yeej muaj ntau. Cuag li yuav xaus rau koj ib leeg zoo, cas kuv txoj hmoo tseem ncav tsis cuag thiab tsis tau ua koj tus niam tsev, nyob hauv koj tsev thiab pw koj lub chaw. Ntshe yuav ntshaw ntshaw koj mus tag ib sim, nplooj siab mob ntsim mus txog hnub laus, mus txog hnub xaus uas kuv txoj sia tu, mam rov qab los hu thiab coj koj mus ua neej sib hlub nyob rau tiam tshiab, ho kuv nplooj siab tus me neeg zoo. Wb sib ncaim ntev xyoo es koj nyob li cas, ho nyob ntawm kuv mas yeej tseem nco txog koj. Koj yeej tsis tau ploj hauv kuv siab ntsws, mus txoj kev twg tseem xav ntsib koj dua. Txawm tsis tau tuav koj sab me tes, los ntshe yuav nres saib koj kom txhua txhua, seb puas rov ua rau kuv muaj suab luag, seb kuv puas rov nquag zoo li thaum ub uas koj tseem hlub kuv rau sij hawm thaum ntawd. Cas sij hawm mus txawv tsis zoo li lub siab ntshaw, koj tus txij nkawm nws ho tsis yog kuv, tus neeg uas kuv tau hlub nws ho tsis yog koj. Es lub neej tiam no nws yuav xaus li cas es nws thiaj mam tag kuv lub neej kho siab, mam rov muaj dua lub neej tshiab os kuv me nraug Hmoob ne. Tiam neej no ntshe yuav tag lawm tiag tiag, ntshe yuav cia ua lub chaw tshua, pom ib vuag los ua lub chaw nco, ntshe nim yuav nco nco mus txog hnub tuag ua av loj quas lawm xwb os nraug Hmoob.